Idol Dennis, come in. Indaluan ni Governor Macho Marcos Sumanutok di selebrasyon ti araw ng kagitingan iti Kalman, iti Cape Buedor, iti 4th Marine Brigade, iti Iliti Burgos, Ilocos Norte. Lewat iti earthling ceremony, iti monumento, dagiti iti nakamat nga military camp, dagiti kamkaming ti Philippine Marines. Linagip ti Gobernador iti kinabanwar, dagiti soldado, nga siserbi iti pagilian nga Pilipinas, kimaada nga inbilang na nga ti banwar ket dagitay soldado nga iti agdamakit kanda iti seguridad iti probinsya ti Ilocos Norte. Nagyaman ti gobernador kadagiti military personnel gabuti ti agdamakit may bilang nga ti Ilocos Norte katalnaan nga lugar iti entero paglia Pilipinas bay ti kadada iti presensyada iti probinsya ti Ilocos Norte. Paset iti mensahe speech ti gobernador bay iti selebrasyon iti araw ng kagitingan. Inabagati Gobernador Idol Bernard nga dati ket magipakita nga ti Ilocos Norte ket adun iti mangdedayo gapu talaga nga makitan datoy kinatalna iti bukod tayong lugar taawan ng pulos iti pagdamagan nga saan nasiyat iti bukod tayo nga probinsya. Ti Gobernador kunana namnamain nyo nga ti Provincial Government of Ilocos Norte ket mangipaay iti suporta anyang labanan kapag kasapulan dagiti military personnel iti probinsya ti Ilocos Norte. Paset na ti speech ti Gobernador. Reflect and research and learn from the mistakes of the past and make sure we avoid them moving forward. But as I said, it is a great honor and a great privilege of mine to work with many of you and allow me to applaud you sa lahat ng ginagawa po ninyo. You make Ilocos Norte safe. And on behalf of the over 610,000 Ilocanos, taus-puso ko kong magpapasalamat sa inyo. Thank you. Ita Idol Bernard iti panagyaman ti Gobernador gaputa ti Ilocos Norte ket safe numampay adi detention iti karulo pagilan China and Taiwan iti Ilocos Norte ket bilang pa lang safe gaputawan dagitay mappasamak nga saan nga nasya iti beneg iti insurgensiya iti probinsya ti Ilocos Norte. Damag pa lang manipod iti Burgos Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aremen.